Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku pencinta perkutut di bumi Indonesia yang tercinta ini, saya mau berbagi pengalaman ya tentang perkutut. Ini saya punya perkutut. Dari wajahnya ini kelihatan separuh putih, separuh hitam, dan dari bulu-bulunya ini sangat halus. Kaki-kakinya kokoh kayak rajak besi. Ya cuman kita nggak tahu namanya apa ini, yang penting harinya sudah ketemu kemarin. Yang ngasih adik saya ini harinya Jumat pon. Jumat itu 6 pon 7. Kalau orang Jawa dihitung jatuh 13 itu tiba bejo. Nah, cuma namanya aja yang kita belum tahu. Dengan bantuan Anda sekalian, semoga Allah ngijabahi dan semoga Allah meridhoi. Saya kepengen tahu roh astral yang ada di burung perkutut ini. Mudah-mudahan saya mau mencari tahu lewat sekat dari feeling saya. Ini kelihatannya kok burungnya sangat tenang, kelihatannya aneh. Nah itu, tapi setiap pagi selalu gacor terus ini, dan dari nada suaranya itu kelihatan sedih. Ya coba saya mau tahu yang ada di dalam perkutut ini ya. Tolong dibantu berdoa yang ada di dalam perkutut saya ini. Semoga kita tahu yang di dalamnya. Nah ini mulai tangan saya bergerak sendiri nih. Ya ada apa nih, tapi kelihatannya kok nyolowati itu aneh. Nyolowati itu aneh. Mudah-mudahan ya burung ini bisa tak ingoni itu namanya, tak ingoni itu ya. Wah bisa, apa ini, kayak kalong saudaraku. Apa ini, kita minta wajah dan mau saya tanya namanya. Ya mungkin saja kalau menurut pakem itu nggak cocok, tapi menurut feeling saya mudah-mudahan ya ada hal yang barokah lah, walaupun itu makhluk. Namanya siapa kita nggak tahu. Ini yang di dalam perkutut ini siapa namanya, kita juga kurang tahu. Waduh, mau kelihatan nih. Waduh, angker banget nih. Kita nanti tanya siapa namanya, dan kalau memang mau mengikuti dan pegang tasbih saudaraku, pegang tasbih kelihatannya mau mengikuti. Dan tidak mengganggu ya. Mudah-mudahan berkah. Semua itu dari Allah. Kita jangan iman dengan binatang ini, semua itu sababiah.
wajah-wajahnya, wajah yang ada di dalam burung perkutut saya ini. Cuman kita namanya siapa nanti kita sesuaikan nama yang ada di, oh kelihatannya orang tua ini, jadi yang timbang mbahnya ini. Masya Allah. Masya Allah. Kelihatannya ini di semak-semak saudaraku nih. Masya Allah, agak gemetar tangan saya nih. Oh iya. Masya Allah, angker banget. Kayak seorang bertapa. Masya Allah. Nah, coba nanti kalau udah selesai, apa ini? Oh, di bawah pun saudaraku kelihatannya nih. Tangan saya bergerak sendiri nih. Mudah-mudahan nanti mau ngasih tahu namanya, dan kira-kira mau tak rumati lah apa kegunaannya, supaya kita nggak tumpang suh ya. Semua itu sababiah, yang penting kita jangan percaya dengan hal-hal yang seperti ini ya. Kita hanya percaya pada Allah. Barangkali memang burung ya, kukilo, orang Jawa mengatakan kukilo itu barangkali dititipkan pada kita ya, sababiah nanti kita bisa lancar. Kalau saya lihat dari gambar-gambarnya ini kok kayak di hutan saudaraku ya. Masya Allah, Masya Allah, gerak sendiri. Bentar, tolong nanti. Masya Allah. Ternyata ini yang ada di dalam burung perkutut saya ini saudaraku. Pantesan ini kalau pas pagi itu ya selalu gacornya itu kelihatan kasihan gitu loh suaranya. Apa ini? Bismillahirrahmanirrahim. Coba nanti saya tak tanya ini siapa dan dari mana dan namanya siapa itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simbah, saya mau tahu namanya Simbah siapa, dan tolong cucu kamu kasih tahu dan manfaatnya ya, insya Allah. Insya Allah, insya Allah nih, yang sabda saudaraku, Masya Allah, yang sabda.
yang sabda, saudaraku. Yang sabda, yang sabda. Ini, oh ya, Masya Allah. Oh, berarti setiap manggungnya mengandung berkah, saudaraku. Masya Allah. Masya Allah, setiap bangunnya. Oh, berarti perkutut saya ini namanya yang sabda. Ya, saudaraku semua dan saudaraku, saya minta ini namanya burung perkutut saya tak namakan Kukilo Sabdo gitu. Kukilo Sabdo lah, cocok. Kukilo Sabdo. Semoga berkah. Ternyata ini, saudaraku, yang ada di burung perkutut saya. Masya Allah, yang sabda. Ini burungnya. Ini namanya yang sabda. Mudah-mudahan yang memelihara burung ini berwibawa dan derajatnya diangkat sama Allah, diparingi langgeng kang sarejekine, ya, binare ngono bagas waras sehat sak keluargane sedaya. Nggih. Nyun sewu. Ini burungnya. Ya. Ya, saya tolong jangan lupa like dan subscribe, ya, ikuti bersama Mbah Gondrong. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.